O mäi Gott, hëllef du dengen Dénger, däi Wuert, däi Wuert ze erhéijen. Alles ze verwerfen, alles, wat ëm soss a falsch ass. D'Wourecht ze verbreeden, d'helleg Versen uechter d'Welt bekannt ze maachen, d'Ehrlechkeet opzedecken an d'Moiesliicht an den Häerzer vun de Gerechten opgoen ze loossen. Du bass wierklech de Generéisen, déi dir wäert zur Zäit. Abdu'l-Bahá. Hëllef du, hëllef du dengem Dénger, däi Wuert, däi Wuert ze erhéijen. Alles ze verwerfen, alles, wat ëmsoss a falsch ass. D'Wourecht ze verbreeden, d'helleg Verse uechter d'Welt bekannt ze maachen, d'Herrlechkeet opzedecken. An d'Moiesliicht an den Häerzer vun de Gerechten opgoen ze loossen. Du bass wierklech de Kennereisen, deen dir wäert zur Zäit. Abdu'l-Bahá. Abdu'l-Bahá. Abdu'l-Bahá ass wierklech de Kennereisen, deen dir verzeit. Dein Dad. Moie Liicht an den Häerzer vun de Gerechten opgoen ze loossen. Du bass wierklech de Generéisen, deen dir verzeit. Hëllef du, hëllef du dengen Dénger, däi Wuert, däi Wuert ze erhéijen. Alles ze verwerfen, alles, wat ëmsoss a falsch ass. Alles ze verwerfen, alles wat ëmsoss a falsch ass. D'Wourecht ze verbreeden, d'helleg Versen uechter d'Welt bekannt ze maachen, d'Ehrlechkeet opzedecken an d'Moiesliicht an den Häerzer vun de Gerechten opgoen ze loossen. Du bass wierklech de Generéisen, deen dir verzeit. Du.